Dum mia lasta vizito en Francio, mi visitis kvin urbojn: Bordeaux, La Rochelle, Saintes, Rochefort kaj Nantes. Mi visitis neniun sufiĉe longe por pravigi apartan videon por ĉiu, tamen mi povis vidi interesajn aferojn. Bordeaux, esperante ankaŭ Bordozo, estas urbo ĉe la rivero Garono en sudokcidenta Francio, kun 260.000 loĝantoj, aŭ preskaŭ miliono kun la apudaj urboj. Ni komencas la viziton en la centro, ĉe la placo de la Borso kaj ĝia fama akva spegulo. Kiel en multaj urboj, unu el la ĉefaj monumentoj estas la katedralo. Interese, ĝia sonorilturo estas aparta konstruaĵo. Tuj apude estas la urbodomo. Se vi estos en Bordeaux, ne forgesu gustumi canle, kuketon parfumitan per vanilo kaj rumo. La strato de Sankta Katarina estas la ĉefa vendeja strato de la urbo. Proksime al ĝi estas sinagogo. En Bordeaux mi konis nur la flughavenon kaj la stacidomon. Nun mi ĝojas, ke mi povis iom viziti la urbon, ĉar ĝi certe estas vidinda. La Rochelle estas malpli granda urbo ol Bordeaux, tamen ĝi estas grava por komerco kaj turismo. En ĝia centro troviĝas la malnova haveno kun siaj famaj turoj. Mi intence montras kaj klarigas malmulte, ĉar mi pli detale vizitos La Rochelle alian fojon kaj faros plenan videon pri ĝi. Ĉe la horizonto ni povas vidi la insulon Re. Saintes estas malpli konata urbo kun nur 25.000 loĝantoj, sed ĝi estas historie grava, ĉar ĝi havas riĉan romian heredaĵon. La urbo estis fondita antaŭ iom pli ol 2000 jaroj sub la nomo Mediolanum Santonum, kaj ĝi tiam estis la ĉefurbo de Akvitanio. La nomo Saint ŝajnas signifi sanktaj en la franca, sed ĝi fakte devenas de santonoj, gaŭla popolo, kiu vivis en la regiono. La plej impresa romia restaĵo estas amfiteatro, kiun oni povas viziti. Ĝi estis konstruita en la unua jarcento, kaj ĝiaj restaĵoj estas bone konservitaj.
Alia el la ĉefaj konstruaĵoj de Saint estas la baziliko, kiu troviĝas sur la Jakoba vojo. En la urbocentro estas ankaŭ katedralo. Tra Saint fluas la rivero Charente. Ĉe la alia bordo troviĝas la Arko de Germanicus, konstruita en la jaro 10 aŭ 19. Aldone al la baziliko, la katedralo kaj aliaj preĝejoj estas ankaŭ abatejo. Nia lasta haltejo estas restaĵoj de termoj, ne tiom bone konservitaj kiel la amfiteatro. Rochefort estas ankoraŭ malpli granda ol Saint, sed ankaŭ ĝi estas historie grava urbo. Ekde 1666 oni konstruis tie arsenalon kaj militan havenon ĉe la rivero Charente. De 1997 ĝis 2012 oni konstruis ĉi tie replikon de ŝipo el la 10. jarcento, sed ne temas pri ĉi tiu. La plej fama konstruaĵo en la urbo estas la Reĝa ŝnurejo. Oni produktis tie ŝnurojn por ŝipoj kaj ĝi estas tiom longa, 374 metrojn, por ebligi produkti rektajn ŝnurojn. Kun tia vetero ni kompreneble ne restis tre longe, tamen mi ankoraŭ montros interesan konstruaĵon ekster la urbocentro. La transporta ponto de Rochefort estas la lasta tia ponto en Francio kaj unu el la malmultaj en la mondo. Ĝi estas tiom alta por ebligi al ŝipoj iri sub ĝi. Platformo pendas de la ponto kaj moviĝas por transiri la riveron. Hodiaŭ ĝi estas amuzaĵo por piedirantoj kaj biciklistoj. Pli kutima ponto estis konstruita apude. Nantes, aŭ Nanto en Esperanto, estas unu el la plej grandaj urboj en Francio, kun 300.000 loĝantoj kaj duoble pli multe kun la ĉirkaŭurboj. Jen la Reĝa placo kaj apude la Baziliko de Sankta Nikolao. La katedralo nuntempe ne estas vizitebla, ĉar ĝi bedaŭrinde parte brulis en 2012. Nantes oficiale ne estas parto de la regiono Bretonio, sed bretona kulturo estas videbla ĉi tie. Skribaĵoj en la bretona lingvo, bretonaj flagoj kaj bretonaj restoracioj. Kaj la ĉefa vidindaĵo en la urbo estas la kastelo de la Dukoj de Bretonio, konstruita en la 10. jarcento.
Proxime alla stacidomo estas granda kaj bela parko. En la kvin urboj ni vidis multajn malnovajn konstruaĵojn, preĝejojn kaj tiel plu. Sed nun ni vidos ion pli modernan kaj tre originalan. Sur insulo en la rivero Luaro troviĝas granda spaco nomata la maŝinoj de la insulo. Tie oni povas vidi mekanikajn bestojn, parte inspiritajn de la verkisto Jules Verne, kiu naskiĝis en Nantes. La plej fama el tiuj bestoj estas la elefanto de Nantes, kiu promenas en la insulo kun pasaĝeroj sur sia dorso kaj akvumas preterpasantojn. Apude estas muzeo en kiu diversaj mekanikaj bestoj estas montrataj. Tio estas interesa kaj amuza arta projekto, kaj mi vere rekomendas viziti la maŝinojn de la insulo se vi iam venos al Nantes. Comme vous pouvez le constater, le parachute est un équipage plutôt long. Il faut quasiment une minute pour parcourir 10 mètres.